Oke. Oke, mantap udah. Ya ya betul mereka mah tidak pelawat Woi, kamu siapa tahu arung kesalahan di son. Oh itu Olo. mulai pun rekam. Olo. Alana na rekam na tori sade satu ngadalan do Sony mobile gana gabi 3 video Ayo tari rekam opat hari sauti pamate rekam muse. Iya dah. Sony do cara neto. Oh, jadi sa sesi misalnya direkam dungarong istirahatna pamate stokin. Oh, lo. So nang bal-bal gahu file na. Oh, lo betul. Anggau suruh kita ni lau memecah. Sadar rekam menali dipecah-pecah mana. Oh boy to. Mate do pemik nai ketua, mate do pemik nai. Anak kan yang dia kata yang mulai. So to songkot mate. Kata kas be? Enggak tadi dia. Tadi dah be. Oh. Daya apa yang ngabui hure kamat ya ngatak kas be? Enggak. Jadi aka dongatan asing molo bino songon na di huriata 10 perintah Allah. Gitu. Molo uhumon semacam semacam kebiasaan teh. Nah tersirat. Hukuman disebut Hukum deh. Hukuman teh. Hukuman. Aturan dohot hukuman molo melanggar aturan atas soal ini. Jadi hukuman ini. Jadi ya nggak boleh kita mulai. Bapak pilih. Halo, Naudi. Jadi gue hati amat katai batapa mate maju mate. Oke. Di mute mah. Halo. Gangguan. Kalau alai meludungan no sesi diskusi kita, Boyman noni. Jadi sona hodot nakin, perserta dia melotuk sikopan non bahakon, anggo bahano dak pola dicatat bukiri penot WA. Jadi patik dohut uhum taringot tu panakkoon. Bahasa dong ini dia sebagai pemain cadangan pembicara di son alahu bereng di hutan nami na trend do penwa yang kapanakon serong mian mena sesuanan pisang mago acimun mago rambutan mago jeruk mago butik mago dangarong naso mago molo hita di kota on HP mago laptop mago motor mago efek pemago, mau di pemerintahan, mau di struktur di perusahaan, pemerintahan marah paling utama. Jadi berpikir mau perlu dora marcari itu taringot panakko onon, alana jauh lebih bijak budayata najului taringot panakko onon daripada si saunari. Jadi molo makatahi tataringot tu panakkoon tabadikon budayata na diajar hendak na julu itu saunari memang mundur do hita lebih bijak do okutta na julu kabereng ma songol dia pembahasan na lebih lanjut ya dong 10 nom item di sini kalau enak 10 nom ya tikotik deh kumulai masian hata naman dok, hatok mangan na tinakko, lebak mangan na sinuan. Memang mulu siak kataon, adong do daon, mulu sinua suasana memang dang langsung jadi adong masilna. Alai mulu perlu diiba misalnya suasana si panganon manang na pinahan, na paling hatok mamanakko. Soni marupani. Adong do nama nakko terdapat, adong do nama nakko on, ala dilapor pun nama nakkoi, di pagua nama nakko itu napuna ugasan. Ona do hata nama do nyupat suhat, pada harapoton na, kadaru na tuho manakko, kadap harapotan na. Anggona tong, mulo manakko si songonon, dang manakko rajao, mana terdapat
mana aso diakui mana panakko ini. Nah, perjulu lama jenis polisi filosofi Raja Dohot Hatuban di Halak Batak. Sudah dulu Halak Batak anak ni Raja, sudah itu guru ni Raja. Dengan kita di tubuhon gabe anak ni Hatuban, manang na guru ni Hatuban. Jadi memang filosofi ni Raja, filosofi Raja on sangat konsep na sentral doon di Batakon. Alai mulu tadok Raja dang gabe dohonota penguasa wilayah manang na punya kerajaan dalam artian menguasai wilayah songon kerajaan-kerajaan asing. Memang Raja Datuk Songon ini harus disinggah mengaraja bisa betul bukan penguasa wilayah ya. Maksudnya figur yang mempersatukan perjuangan ya. Jadi memang dalam struktur sosial nih Batakon bu itu tabere konsep nih rajaon misalnya Raja Gula-Gula, Raja Lematugu, Raja Guru, dia sudah do raja. Darong nasu raja. Di dalihan na tulupe sudah do raja. Ya. Tentu lawan ni raja di filosofi ni budaya tak ima Hatuban meludang raja Hatuban mai jadi agak hitam putih dong dong di tengah-tengah anak rupa ni kan jadi dong bolos di perusahaan manajer atas manajer menengah manajer bawah meludang raja Hatuban. Nah dulu mah dimensi ni raja nah bu tabereng di budaya apa nah perjulu dimensi raja sian kedudukan nah kedua hon dimensi raja sian materialitas nah ketuluhun dimensi raja sian pengalaho perilaku nah perjulu terkait tu dimensi raja ni kedudukan memang adong do raja alani kedudukan, alani pengetahuan, alani kemampuan. Misalnya Raja Bodda, Raja Pakhata, Raja Pahubas, Raja Kapal, Molani Hamurao kan, Raja Minyak, Raja Sawit, ya. Pengertian raja kedudukan dan formal, ya. Di Jogja adong Raja Jogja, Sultan Jogja, anggoi monarki formal. Mang na Jepang, mang na di Inggris, harus raja pedang monarki formal. Raja menurut perjuang. Nah, dua hon dimensi sian segi material, materi. Nama do raja perbahul-bahul nabulun, parama balun, suatu balunon. Berkaitan waktu menjawab untuk menyediakan makanan dan keperluan bagi keluarga. Kadang dong musai pengertian nih raja dari sisi perilaku. Jadi omba dimensi pengertian na paling cocok tu konteks on, tu konteks panakono doda anggota konteks na asing tapi dengan konsep raja na cocok. Molo konsep raja dari konsep raja dari segi perilaku. Jadi dituntut do halak Bataki berperilaku rajani, ala raja rusdi. Anaknya raja, buru raja. Kon adi berperilaku, molo berperilaku buruk berarti dang raja Hatuban. Jadi Oputana Jului menuntut kita satu saunari aso berperilaku kita rajani, berperilaku seperti orang yang bijaksana, orang yang berlaku adil. Baru lama kita tu panakon, tentu dimensi ni makna ni raja, nata hata enak ni, lima raja berkaitan dengan pangalaho. Lama kita tu panakon.
Adong dua ragam ni panako di budaya ta najului. Sudah sangat relevan do malani do berkurang tindakan ta pangalahot ta paringot kuna panako. Perjulu tak dapat 2 hon. So dia do gebaran ni tak kuraja. Sada ulas ton. Dimuat manuk nidongan sahuta. Ya. Gabi si panganon ni tamuai. Kalau pajupang nakunasai dan nakuna biasa ni. Aliraja nami narodo todokta. Gabi buat kami manuk muna lapangan minasida. Muaing pabuahamu maargana sadia do pararon kamu. Jadi mau tak juli tak do si pabua. Alai girado di pabuai. Jalan boy muru na punau gasani nakpe di bagasar fanay mana muru. Ngasongon ni ajaran diajar hono kutta. Dang boy muru na punau gasani nakpiruhan na muru. Jala dang boy do hono ni mana gararna lubi sian pokokna. Jadi mau tak kuraja ikon suang pokok do. Suanan mangani pinahan na takko nai ikosay do pangidon na sida gabi garar. Arong do sama paringot ku takko raja. Daidang dak segala situasi sebetulnya takko raja. Na urgen misalnya alani lapar. Ada keperluan yang sangat mendesak. HP pemilik dan adong di tempat. Dari Julu hata. Hata na berfakudi. Tindakan perjulu. Jadi adong do motif na mendasari itulah ikat baik. Bunyak nima saya alani akka emergency dohot situasi dari perjulu baru pe aso di Papua. Jadi adong do itikat baik tasoni ma syarat ni tak kuraja. Jadi dang gue tak kuraja laho tu kegiatan rutin sehari-hari. Nah, suku mana misalnya mangan, manang na terdesak sonak pinandiro to monesida, dan gue gabe tiap hari mana tepak kuraja, gue dang be tak watuban namai. Hukum ni hatuban nama patu si molo saya rutin di mana ko. Contoh tak kuraja, tabereng mapinahan. Buido tak kuraja tu pinahan, pasong manu, biang, babi, lubu, korbo, buido tak kuraja. Alai patang na, dang bui tak kuraja tu pinahan, ima warna pinahan namarutang. Melo pinahan namarutang artinya melo manuk namarpira. Kalau melo nakko onan non gabi putus do. Atau manang na molo misalnya lubu na lagi berdengga pamata bakaran molo manuk jabbe na martaji alana mungkin na juluya dong do persabungan ayam. Jadi warna pinahan na marutang anggo memang dambui tak kuraja tu son. Molo manakko hika tu pinahan na marutang uhum yon ima uhum takko hatuban. Kasoni mataringot tu pinahan. Molo suaswanan. Bui tok tak kuraja tu suaswanan. Misalnya payur
suasana asing. Lain yang asal manako. Ang masuk kami hito tegalenga no jului molotinako jago. Jago ni kosongan na tinako. Apa tidak bisa tahan lampunya dari dalam kan? Enggak. Kenapa nggak dari tadi diambil ditarik Itu gitu? nggak dibilang dari pikir kuat harusnya. Ya, dari Trauma di situ. kayak mana pun dari awal itu udah nggak mungkin. Aku nggak ngitung satu paket uang. Aku raja di warni alana ngataboto dan ngadok tadana takuraja nasida. Memang adong dosara ni takuraja molu suasana konarung tadana. Jadi suboto na puna ugasani. Tabereng misalna molo gadong tinakko ikusuan do pakal nai. Tengok do perat dia do cara manuan gadong memang pakalnya tak ponggol lasta suatu tanam. Molo bulung ni suasana tinakko ikon digores bonanai. Molo jagung tinakko ikon diponggol do bonanai batang nai. Asotar boto na ditakor aja. Molo tubuh misalnya tinakko ikon nisuado pakal nai aso mangulu muse tubuh ya. Tasonom baru pani simbol-simbol di molo takor aja. Adang gue asal manakko ikon adong do tadda aso di boto na kunaugasan memang natakor aja do suasana ni nasidai. Baru tutuak mah molo takoraja hita tutuak olak ni hosnyari do alana hosnyari do hita mawas molo dung manak tutuak kita lo bisan hosnyari takko ban nama guarni dungi musedang boy manakko tuak na termasuk tuak jatar tina tuak na tabung na belga jalan apuna ugasani di bain nasida tanda bahwa tuak jaktar de ipatikon nasida hau tubonanai digijang ni hawi di bain nasida ma semak-semak gasian tempat nai petar boto di mulu tuak jaktar doi takwalana filosofi natong mulu tuak jaktaron bahak doi sini. Jadi mulu tatakko tuak jaktar berarti dang emergensi betong logikana. Alana macai belgado di sini tuak jaktar. Jadi mulu tinakko tuak jaktar berubah nama isian takko raja gabe takko atuban. Senari berak takko atuban. Molo takko hatoban tentu lawan ni takko raja. Manakko iba alai pangalahon iba, motif niba, niat niba, dak songon takko raja. Molo manakko iba nipa buat tuna puna ugasan, oma termasuk takko raja. Alai molo dang nipa buat, apalagi ma ni parsuada. Berikutnya gabe tarboto iba panakko, oma termasuk takko hatoban. Nituhor ugasan na nitakko ni hala o termasuk don takko hatuban. Molo binoto na nituhori ima na nitakko ni halak. Alai molo so binoto do na nituhori na nitakko ni halak da termasuk di takko hatuban. Tentu beda donon uhum ni molo tinuhor binoto na nitakko ni halak alai dibandingkan tu molo tinuhor alai dang binoto na nitakko ni halak. Misalnya molo takko hatuban tu pinahan. Sonak tinani pinahan nama rutang. Molo tinakkoi takko hatuban mai manuk nama pira dungi akka
Akka pinahan na sedang mengandung takwa tuban may. Molo tardapo tiba takwa tuban. Ya, molo pinahad do jala disido pe pinahani. Dang habis do pe dijual nasida, manang na habis do de yalla nasida. Jadi diseak do pinahani na takko nai disuruh ma panakkoon dijoloni na torop pahur korukon butuhani pinahani. Omma hukuman na barjulu. Molo isido pe pinahani diseak ma pinahani di pahor korung panakko omma butuhanai di jolina torok molo zaman noengorra di pajang di arak di luar ni manggar mai mana ima guarna simamitui artina manggaran ma panakkoon pitu hali lipat sian argani ugasan na takpo ni manay. Memang karas do hukum ni oputan na jului taringot tu takpo hatoban, daktang itu halilipat. Karena hukum simamitui, adong do hukum 3 lipat, adong hukum 5 lipat. Alai hukum na paling tinggi memang simamitui ma. Lima hukum tu takpo hatoban. Molo tinakpo suasuanan takpo hatoban jala molo adong dope suasuanan ni mulak de tunap punaugasan molo adong dope molo dang dijual nasida dope manang na molo dang di alang nasida dope dungi tong ma adong hukum simamitui. Ye mulak do ugasan itu napuna ugasan mardado ma panakkoon di masih mamitui pitu hali sian pokok ni sesuadan dari takkoon. Muluhau diharangan ala najului konteksna memang bahak do harangan di hitaan. Muluhau diharangan dangarong do penapunasa. Alai molodung sadahau dililit. Molodung dililit ador mangna dililit tali batang ni sadahau berarti nga adong tanda petik napuna sahawi nape diharangan ni wedang bui takkoon hau naung dililit batangna molo tinakko hau naung dililit batangna termasuk mai takko hatoban alai molodung do buruk lilitan nai berarti ngalilingi dililit namar porni rohai anggui bui ma buatu ni molo tinaba hau diharangan alai disido pehawi misalnya hau naung dililit disido pehawi dan dibuat depe baru dibereng napunasai mahau na ditabai alai si dope rak termasuk dope takpo hatoban alana hau diharangan to molo tidak bahau diharangan iba napunasa ni piakon hawi diharangan ni ala dak dope tikin lalau marubat tuhuta molo tinakoi hau diharangan naung ni piakon ni dongan takpo hatoban do warni alai molodung leling hawi tong diharangani nga ditaba dangra dibuat na punasai misalnya molo dipati donu bidok sataon molo binuati dak termasuk be takpo hatoban bado taringot pati dot uhuk taringot tu panakkoon hatoban molo manuhor na tinakko ni hatoban molo dituhor na tinakko ni hatoban duktar boto ise panakko ugasani disuruh ma imana manggaran mamitui molo tarboto do dah pada suatu saat daftar boto ugasan na ditakkoi di paula maitu napuna ugasan asli panuhor dang mardado
dang mardado panuhor molo dang diboto imana ugasan na dituhor di imanai sian na ditakko hepeng naung dipakaruar si panuhori di paula na puna ugasan imay tu panuhori dibayar panako si mamitui sebagian pembelian ini, biaya pembelian di panuhori di paula napuna ugasanima. Itu napuna ugasanima dapat sian si mamitui. Alai molo di boto panuhori do ugasan na takoi na ditakko mardandang dotong, mardadangi dotong panuhori. Dangdangna ima si panakko uhumna si mamitui, si panuhor uhumna dang dipaulak hepek panuhoran naik. Jadi murni ma si mamitui ditiup napuna ugasa. Pasoni ma dandang na molo manuhor na tinakko. Ba molo Jepang, rado molo tinakko suasana rupani manang ma ahape na tinakko ditabuni hop panakkoy ugasan na tinakko nai alay adong mahalak Jepangan ugasan na ditabuni hon nai bado uhumna karigot puson molo Jepang ugasan na nitakko ni halak molo mago ugasan ni sarajolma ikut di pauso de di pabuat tunatorok na mago ugasan na anggona juli dia bang warna karena juli bangun persongon sarana pengumuman doon anggo zaman peran di pasar tibudu pina juli dang adong pina gari na iban di Belanda Belanda baben negari on hatia zaman struktur sosial huta ini horja bius hatia zaman itu pe struktur ni sosial ni dohot pemerintahan ni bangsot kana jului memang di pasar do tempat nalahu mangibang mangna pengumuman anak lahir pe di pasar tu dia bang bahkan janda pe molodung do janda sada ina sada guru-guru di pasar tu diumupon dia bang sudah mani umat dia bang termasuk ma molodong kana mago di pauso ma mang na dia bang ma namago do jadi molo iboto jolma Jepangan ugasanon ngai boto imana pengumuman namago ugasan ni sada jolma. IBG mana pengumuman ni? Pola ni IBG mana pengumuman ni di paula imana? Di paula imana ugasan na di Jepangan ni mana ni? Dangadong madangdangi mana? Dangadong hukuman tu imana? Molo tardapo tanno ni sinamanak koi hukuman sibamiku itu mardala definisi. Alai molodung di BG imana pauswani ebangi pengumumani namago ugasan ni sada jolma alai di parsuada imana di pasipi mana dang rai mana mangalehon ugasan na takoi tetu marlaku doison hukuman dangdang mardaddo manggarar daddo do na Jepangan ugasani tuluh halilipat margayar dangdo mardaddo na puna ugasani na Jepangan ni nak Jepangan alangay botay mana ibang ngay botay mana pengumuman warta soso alay dang ray mana dak hipasi mana lahu pabual tuluh halilipat ma sian pokok nugasani di dadoi mana jala mulu pajupang do panakkoon mabayar mon simamitui jadi 10 halilipat ma
di dapat naugasan molo taringot ku songono. Baru molo satu persidangan. Molo satu persidangan memang dikon dipatu para jahuta do akka raja paruhun hakim. Ketua karaja di Hutai Mei. Adong do raja paruhum na berfungsi sebagai hakim molo dong perkara panakkoon. Molo struktur ni sosial ta, molo perkara bisa diatasi huta, raja huta do patupahon persidangannya. Molo danggoy diatasi di huta, mangido ma raja huta tu horja, aso raja-raja horja laho mengatasi permasalahan ala danggoy diatasi nasiga di level huta. Alai molo danggoy diatasi nasiga perkaraon di level horja masuk dong ke level bius. Menotibo. Tangarong bedi gijang ni bius be. Tangarong bedi gijang ni. Alai memang suatu saat molo adong perkara panakon buido rupani SP3 berhenti pemeriksaan aladang tarbotoi sido panakon. Alai bahak duda tuna Juli depak suarong dope agamatta bahak duda tuna Juli jalada tuop pedohok doon melakukan sidang paringot tu panakon. Di batu rupanya karaja paruhun. Adong madisi orang yang diduga mencuri disidangkan molo perdapok do panakkoon mengaku do mana nama nakko saya mah proses perkara dibagi mah jadi si panakkoon dakkolan si mamitui pengeluaran di mana tong do pengeluaran kusude saksi na mengikuti persidangan ini oma warna pago-pago molo hita pe molo mamiak marga hita misalnya pangaku kan iku mardara do pago-pago misalnya beretta mangala boru sileban tabain gabe boru sregar mengaku hita disaksihon dongat tubutta dongat sahutatta dongi hula-hulatta dinama ngapui tentu tersongon persidangan mai akan molo mabenggor tu pengadilan tu kan molo mangkati guar ope manambai goar marga atar songoni malogikana duk saya sudah ulau mengapun dibayar hasil hutonima pago-pago uang saksi bahwa sudah beres permasalahannya ngaburu serigari sonina persidangan panak potong jadi disudai perkara di hitaan Jului sebetulnya senari pe terutama tu sanari nuangon ima tu pangapuan ima molo mangait dodak pulai bayi di pago-pago lana terserah keluarga ide alai molo mengaku do bayano do pago-pago ala dong do perkara si kon jalo on mi kadongat tugu do na buruk baik. Baru musai berdoa matu persidangan ala di persidangan non adong doda tudisi. Molo mau do mangalului isi do nama tugasan datu makatai. Nah datuon tentu molo sanari martangiang molo najuli martonggo. Proses laho mengalului sedang pak betul na, adong mau pacaran Kongo. Matang yang mana sida datu belajar na bulun. Upacara di luari mon hopok. Upatupa mau upacara hopok, laho maboto isi do na manakoi. Tulu ma jenis ni hopok. Mulai hopok na paling sederhana. Satu hopok na paling berat, hopok na parjulu, hopok dahanon, hopok na paduaon, hopok sibora, hopok na toluun, hopok bosi. Tentu berturut-turut don. Molodung do terdapat panakoi sian hopok dahanon, dangi babe hopok sibora do hopok bosi. Tersungguh dia do hopok dahanon.
disuruh suruton tentu na punugasan na mangido upacara hopok. Suhu parjolo laho mangatot dahanon. Dilihat datuan tentu martong mojo datuan andora so dilehoni mana dahanoni tuha suhuton. Dungi muse duksya kasuhuton dilehod datuima tu terdakwa ni memajukan tu halak na diduga manakko. Jalai kod dijoloni na torop doon persidangan on. Dijoloni sude dengan sahuta. Jala na toropop pedoho do marhopok. Dang hon na diduga manakkoi marhopok. Alay memang bolo na diduga manakkoi marhopok tarbo pa imana memang na toropi pedak pola marhopok betong. Alay selalu do marhopok dimulai sa kasuhuton. Alane ko jujur lo hasuhuton atong. Disuruh mana mengaton dahanoni molodang boy tarpodutca berarti betul doi mana memang bersalah molodang boy tarpodutca dahanoni. Nah, memang molo tu ke Kristen adang masuk akal biokan alanga karistek kita lain na julu puta marko tu belajar na bulon laho mangopokon molodak tardapuk dope panakoi olak ni dipatupa mahopok sigbora. Molo hopok sibbora dipamohok masih borai disuruh dijama do jari-jarina molo mosok do jari-jarina to mana masalah mai na mosoki jari-jarina baru molodang mappani saat matu hopok na perpudi iba hopok busi dipamohok mabusi nyarangan ibain gak bisa ngonarang marmera mabusi disuruh jolmaon mulai sa kasuhuton dohot nyon na diduga takoon laho madegi busi namohopi molomosok do pakna memang masalah may najului datu najului puta tu tibodo ilmuna ala ni tiboni ulmuna boydo iba ben nasida molo jujur jolmai dang mosok paknai de molo ta badikut tu muluta siganu paring waeng memang dang masuk akal dion ala nadang adong behita marhopok waengon alai molo hati agelek kita sangat do pedi ngotamu sejensi songonon molo mago he pengwi ngodo penajului molo mago he pekku kutijur hoddo tijurhu tu telapak tangan dungi hupas tapo medo jari-jari dua mang nasada dia na bahat lau tijuri ba tusima hududui sidora hepengina magoi atasoni majelisnya jadi sampai tahun 90 HP sebetulnya arong no pesi jenis songono nak pe nak karistek kita arong no pihak ke songono molo tardapot do isi nama nakoi dibayar matong si mamitui. Alai molo kelebihan na molo sa perkara semua dak cukup holan uhum na ngadong, dak cukup holan uhum na itu tuhon puta itu satu perkara tentu si panakku gasanon dang hola si mamitui dibayari mana do pago do pengeluaran asing pengeluaran tu sibora pengeluaran tu musik pengeluaran tu dahanon do uang saksina pago na be bayar kema sahuta. Jadi macam do pengeluaran di panakkoon mau usaha tu perkara di songonon dang rama kunasida dan udui wilayana ima membayar si manitu. Mau daftar boto baru mau daftar boto panakko. Mau daftar boto misalnya hasuhuto pe mohok tanganna panakko pe mohok tanganna daftar boto. Akan atoropi be pahak tangan na mohok bagai bisudi manu panakko. Jadi meloduk terjadi sisongono daftar boto sina manakko saya perkarai molo konsepuan di SP3 surat pemberhentian pemeriksaan di saya perkarai dan adong bayar pago-pago. Tentu raja
hasuhutom nama bayar pengeluaran waktu dahanon bosi si bora ala nasida na punaw na mangido law ala dang adong pago ala memang daksa ako to ise naman ako tabering manwaing bado relevansi pati dot uhum taringot ko panakon esensi ni panakko takuraja ko berperilaku baik jala ikon terdesak jadi ikon adong do syarat terdesak bolo manak ko dangalani terdesak motif ekonomi do misalnya sudah ko tepeng usaha dan seterusnya anggui memang dak takuraja takwatu banti senari bahak do panak ko nuaeng jelas enggak bahat sona cari konak di hutan amin bahat panak ko sa senari di kota open bahat panak ko molo di hutan amin sesuatu na paling lazim nuaeng zero demi muse coklat bunyi acibun, bunyi kalapa, pisang, marmaguad don, sampai senari. Bahkan panakko dan gotaring itu jenis-jenis ni panakko nak pinani kan suasuana, pinahan, tahu, juat, molo senari, hati, motor, hepeng. Terutama korupsi, nggak bahat nama nak kumai. Alai mulut tabe dengan dong koruptori natak kuraja, merasa. Adong do natak kuraja dong aku tong taring tu hepeng. Adong do aku kerejo di perusahaan. Koti do takoi mana? Laho manuhur sigaret do. Jangan aduk kepeng nama manuhur sigaret. Alai dak tarorop so mar sigaret. Ibu di mana mah hepeng di perusahaan ni? Alai di paguai mana? Na ibu di mana hepeng na jadi erong nape memang pangalaw tak kuraja. Anadak taroro di mana laho marisa. Molo motif manak konwain dangalani keterpaksa abe. Dangalani emergency semonak dinani. Lai sebagian dang ibe. Danganong betak kuraja nuai ngubahkan. Anggo menurut pendapat tu 99% panakon nuai tak kuhatuban nama. Kalau itu tuh molo takwatuban molo suku kamu masa dope uhumo dihitaan asli dihitaan molo takwatuban membayar simamitui anggo dopak gelengau masa dope alana na juli pinahan mata utama pinahan hotak kasuasuanan utang dihuta bedi sidak koni langsung nama polisi alana struktur tawa yang menetong berbeda anggo na juli tong struktur na dihitaanon ima struktur huta, korja, bius. Anggona yang dak soni struktur desa, ini kecamatan, nggak beda kan? Jala hakim nape dak songon raja perhubungi be, ngadong hakim tersendiri. Nah penuntut dang polisi, ngadong hasuhuton nabe. Jadi yang gonwa yang sebetulnya semolusian habatahu budaya tabarwado pangalahot tak paringot kuna manak koon. Alana dohonon hampir sudi nama panakko ni takko hatuban nama nangarop takko raja di termasuk dihitaan tungotikian nama takko raja jadi mulu dohonon ku 10% panakko ni takko hatuban nama jadi kebijakan nyukut sina juli taring panakko ni bagaimana membina moral yang lebih baik bui manakko mulu kondisi terdesak dalam mulu manak ko pedang gratis dah. Alai ra buido na puna ugasani. Ala di pabuo tu imana takuraja enggak bisa menuntut di mana membayar. Buido songoni. Alai mulu uhum narak songoni di gararma satuluk keluarga ni ugasan na tinakkonai ido mulu uhum na alai buido nang membayar. Jadi 3 kali berek kejadian songonon hati geleng memang dimaafkan tuh. Dak pola membayar sebelgan ugasannya layan gunwa yang ngondang aduk tu bereng do nah benar-benar hatuban panak koi zaman nuayon kasoni mara ugasas yanau mohon maaf molo urang warna pe pemancada ngani baik kecuai molo lebih cukup puno sebetulnya dulu kita dengan baik mulate mah oras mah sakamu Olo. Sia, detronggur. Olo. Abu amang buru Justin. Amang buru sepatu, Pak.
Halo, Amang Boru. Amang Boru Justin. Bapak udah tunggul. Anggini ba si Roganda, Parpalembang. Lanjut Bang. Lanjut. Dia ada gambarmu. Bapak Tua Lismer, Par Cikarang. Hadir. Waduh. Lebat masuk nakeng zona error jadi dang sempat ona bigi materi ini profesori. Kita siwat don patik do uhum. Patik do uhum nih. Wah, uhum kalau ujung nama nakingan sempat nih bigi lagi error itu jaringan naking. Oh loh. Iya. Dilanjut Oke. Banyak mah abang Boru nih abang Boru Justin. Bapak udah tunggul. Halo abang Boru, bapak udah. Jadi tersingkok na jo anggia. Halo. Nakaning na sisi. Kau kirim bahat tuwe ani abang teh, abang menorosot to ka grup molo perlu. Oh ya. Perlu. Banyak ani. Jadi tersingkok na ya kita sih bukan menggugat kedudukan sisi mengeraja ya. Halo. Nah, jadi kan nakaning dari konanggia kan bahwa imana dan penguasa wilayah. Iya. Jadi ise do nam menabalhon imana sebagai raja Sisingamaraja berarti sena parjolo. Ya Halo. kan? Nah, isi mana menabalhon imana gabe raja Sisingamaraja. Karena on gabe turun temurun do. Halo. Ya kan? Apakah tiki mulu namora ngabui di dokor raja di Sadahuta? Apakah alani hamoran ni sinabela na ujui do nama bain gabe imana mendapatkan posisi Sisingamaraja? Halo. Balas turun temurun mai kan? Satu raja Sisingamaraja ke-12 di mana memimpin halak kita Batak marporang mangalo bolada. Halo. Nah, jadi doa ahanon proses non imana gabe raja Sisingamaraja sian parjolo mah. Halo. Molo na parjolo molo nahuboto raja na resmi raja adong wilayah na parjudo di Hitapata imagwarna raja sorry raja. Kita botorai sorry mga raja. Tentu sorry mga raja dak sakitaon. Dak sakita anak ni Dutung, anak ni Seribu Raja. Molo sorry mga raja kan termasuk keturunan ni si Raja Uluadun. Na formal na foto benar-benar adong raja atau tentu geleng dope. Jadi molo Sisingamaraja na pelajari ya bang, na pelajari. Memang imana gabi raja alanya pengakuan do. Jadi memang di awal-awal Sisingamaraja lau di mana tu daerah Aceh menjelajahi pengakuan-pengakuan. Lau mana tu wilayah ni Siboga lahu menjajaki kemakuan-pengakuan. Lau mai mana muset wilayah Sumatera Barat. Jadi alani pengakuan do. Ala dak sudah mengakui hati hai. Ala berjuang doi mana tong, ala berjuang doi mana tu melawan penjajah gabe bui imana pahlawan ni memajukan tentu tak hargai maktongi perjuangan naik. Iya. Pengakuannya kau putana zului do mabai ni mana raja. Dangalani mana mengasai sudah wilayah. Jadi proses ini memang meluja sejarah adong do bahak do proses dilalui imana laut waktu huta-huta mengido
pengakuan tuaka raja-raja di huta, raja-raja di marga. Alai pengakuan na diberikan ya ke raja-raja di hutai, dan pengakuan dalam bentuk raja Kekuasaan. Halo? alai pengakuan dalam bentuk panutan. Ini memang itu sejarah nahujaha taringot kusi. Jadi pengakuan dalam bentuk panutan. Alai memang ada konflik molo tabereng musetu zaman kekristenan. Suku-suku kita hati-hati nomensen dohopat di tanah asing sebelum sinomensen mengejarkan agama dibantu sisi kamang raja do bang nadang. Suku-suku rata kan? Tentu anggo awalna hati haroa kapadita san Eropa Amerika mengajarhon kekristenan ditaan justru ditolak akka raja-raja di hutan termasuk sisi kamang raja. Alana memang molodung kekristenan atong mako nama sudah ajaran-ajaran neputana juli agama-agama tradisional ini. Alai holani do kelebihan nek kapadita tanah juli nak ditolak ke raja-raja huta termasuk ditolak nomensen, termasuk ditolak sisi mangaraja. Alai hola mula ka kapadita onan non, ano kajol may na mangihuton sa belakang. Lauro na sila mangihuton na kapadita. Jadi sebetulnya memang dang murni molo dihitabata dan memang dak cocok konsep raja dalam arti monarki. Ay mau kita diatur, molo dohonok udah mau kita diatur dalam dang rahita memposisihon secara monarki sada halak gabi raja. Halak Batak Senda Juli sudah berpikir dan tidak bertindak atas nama diri sendiri. Berani berpikir, berani bertindak atas nama diri sendiri. Harus tergantung kepada kita. Jadi sebetulnya waslina budaya kita tidak suka budaya yang berstruktur berjenjang. Kita karena kalau struktur berjenjang memang harus ada konsekuensi. Kalau kita enggak, kita sama semua. Sudah kita raja. Jadi kan perhata berstruktur. Nah, yang pengakuannya huta do mabain imana raja. Alai pengakuan nai dan gabi diserakok kutai, gabi bagian di kerajaan tau. Pengakuan tu raja dan kuasa wilayah alai person konfederasi di mana menyatukan halak Batak. Konfederasi artinya kan adok penyatu serikat alai adong mah huta-huta. Nah benar-benar punya struktur yang formal, hutai matong mana mah penyatu. Jadi memang figur penyatu mana melodi konsep ni raja. Atau ni mah usaha. Taringot ku sih. Iya. Karena salingon di pikiran do Raja Sungarajai adong Monarki. Monarki kerajaan nasongon kerajaan Sriwijaya, ya kan kerajaan Mataram. Betul. Ayaw pirang berani hian ay songoni napigahali do ikuti seminar ni Sisinga Mangaraja na dipatupani yayasan Sisinga Mangaraja. Karena sila do berani amat doksonia ngupikir aku hiape alai hulu dau ini manua yang wilayah ni Sisinga Mangaraja. Tapi ko songoni berarti to hodo dak memang dak ada wilayahna. Iya ya. Ada perkuliado baru hubegi adong kerajaan Moloso Sala, kerajaan Portiwi Moloso Sala dah mapigi au. Portiwi. Ah, memang adong di kerajaan Portiwi. Molo Portiwi atau dia do Omas yang Sisinga Mangaraja. Adong do candi Portiwi atong dia di Tapanuli Selatan adong do. Adong do songon bekas-bekas kerajaan di sini. Kerajaan Portiwi, alai hubungannya ke Sisinga Mangaraja mai. Adong do raja dak Sisinga Mangaraja, Sriwijaya, Raja Portiwi, darong do agama hati hai abad ke-12 di. Jara adong do buktinya si warna prasasti di Portiwi do candi. Adong di Molo Nuaing di Padang Lawas Utara, Kabupaten Nguna Juli di Kabupaten Tapanuli Selatan. Iya.
alai si ahai si Singamangaraja pengakuan alana tibo do ahai ilmunya gabi gadong pengakuan siam masyarakat tiki. Anggo menurut tahu memang sada tibo dapat dua hon dimana memang dimana berjuang dari dihargai ka raja-raja hutan untuk perjuangan di mana itu berjuang untuk melawan Belanda. Alai dan berjuang untuk membentuk kekristenan salah kita. Singamangaraja sebetulnya pordo rohani nasida agama tradisional. Ai sampai terakhir duduk modik pe mana so Kristen ini. Bahkan sangat hidup akasidomi akadong atasilum. Sangat Singamangaraja hidup padok nak. Adong doang gina lebih silum di Sumatera Barat padok nada. Alain gona pasti terakhir penasida jadi Kristen. Anak Yuda nak. Anak Yuda nak udah. Nah, molo di Bakara, molo si Singamangaraja jangan di Banatong tapi Kristen halaki. Tetap do ima ugamu malim warna. Permalim. Jalan ipapindah nama itu Bakara, Soekarno do papindah ni. Anggo aslina kuburan dinasida anggo aslina tong di daerah Silindungod do. Molo di Bakara pe sebenarnya adang sude holan opak do di si makam ni Raja si Singamangaraja. Holan opak do te. Ido. Ai pindah pindah Soeharto. Jadi ya Soekarno. Ido. Na baru pe pemugara ni baru holan partukoani sada baru makam ni halakina makam ni opak rajai. Holan ni do dong di si. Ale saya ada coba, mumpung tarangot kamu makami. Isu durakan ingat halak isu naing halakon. Ismail Siregar. Oh, kan dia do gini ji cerita ni makam ima halakon nama marangkis Singamangaraja. Adongin na si bakeyon na su utu toho deh. Utu mana hubungan na orang tu Siregar. Anggo porak tu Siregar tong memang tahu deh si Ahmad tok si Jomarakir siro. Si Jomarakir. Si memang porangi tahu deh lain go bakke na utu dak kau bote ba. Ini tong dakin patakas tu sina perpuduan nama dokon adong si na opatin na termasuk mai di si. Mulai dang pola binoto di Raja si Singamangaraja na papiga di namar porang na do tu Siregar itu. Ai ibaratna makam ope holat tanda nama sebenarnya. Anggo di adong di situ tulang nena urasa dang adong alana molo lau pe kebetulan kan na Desember kemarin kami tongdo tu si alana si matu aku permalim do tong. Jadi saya keyakinan do tu si kan. Jadi lau kami tu si mabos si matu aku ziarah ba penorang yon ni kuncen na molo iroko disokan. Penjaga ni makam na ino pe bawa benar doon makam mati mana dikubur di son alaki pe dang buay mamajalas so dato. Jadi songon ni baru daduna yang mang namar batua. Amang Lesperon. Suatu saat perlu dora ketua permali bicara di grup tau. Nah budaya perlu do. Sebudaya datang berengotak. Mulu permali jago udah rasa. Pas deh. Paket. Apa tahun ini paketian? Mau lorong dapat tamu gabe pembicara permali mbak. Jago rasa. Kalau gimana aku? Asal kena orang ketusi persis salah ini. Bentar, ini nggak tahu. Boy marano di suku non alana kebetulan bisa. Dia mau jono kison naing marga sirai do. Era uluan ni permali mison di daerah Jakarta on. Ima kan. Molo songonau pribadi rumah dok dah, songonau cocok dosi songoni kan. Molo berpikir
terbuka udang na GB kada tahu na konsep lain itu alana lebih asli dope halafon dari segi budaya anggo hitam itu pengaruhi karistik kita. Tinggal mau tanya aja. Mati dope miknai ya Bang Efran. Halo, nggak boleh bapak tulis mangan dulu ya. Kupe. Iya. Lana paribat ko beson tong peho di permalin. Nampe polisi mana? Iya. Mister. Ngajak gue bah. Ngabui noni. Tersebut dia do permalini, dia do bidana do tanwaimon. Dia do bidani hita do karistek kita. Terus Bidani budaya Bataki menurut permalin. Budaya Batak kepada karistek. besar. Itu lebih asli do halahi kan? Allah. Gue jago may binok boto ni bah. Gua aja perwakon na suruh mabigi. Ya intina kan nata bahas di grup kan adalah masalah-masalah umum. Ya kan? Yang sedikit banyaknya ya bisa menambah pengetahuan kita. Nah, apalagi contohnya bahasa ngonau mah auto budi Medan. Dia huboto ipati do uhum. Ya kan? Akahamunana tubuhnya di bona pasogi mana botoi. Kalau sekolah ala di hutan be. Nah, di hutan be memang dopak gelengi bang gona manakui hampir ganupari dia manakku. Biasa deh ini, biasa. Biasa dong mulu aktivitas nama nakoi kan. Lagi sambil mandi manako manggan on. Iya. Manakku tuh boleh takau jagung do manakku jagung boleh uta. Kadang takurajai pe nabinereng dole wak napunasai gabi takurajai bangun yakni badak takuraja. Ni takku macam tu. Mula ma tuaha ai tarboto don noni kan mula ma tu huta setugu ala pajipang do marga 5 juta di pembuana mula pajipang nami pewahiani Gimana? Jadi buhamol songnon. Ni pangido nga misalnya manako mangga, ni pangido manggana. Tapi dang di leon. Dukon mula ibana ni takko haru kare. Takko. Oh, takko ban betul yang betul. Salana. Ala na sir do ni pangido to. Dang leok kan? Halo. Takut do takko raja ibana unang pulai pangido. Ini. Arang dari tata cara para dekunta. Bolo mangat waktu nama meh pemargar to. Narudo mangido kita aso taban marga. Misalnya Roma sada buru ta marga raja dugu ni ngomajor pani Roma sada guru raja dugu berektai membuat burus lebar Rona sida mamido aso tabaeng na naik paruban naik dari buru ta oma warna mengaku artinya mengambil alih tanggung jawab orang tua kita mengambil alih tanggung jawab dari negara nasida lima warna mengaku. Jadi mengakui harus dasari keinginan ada orang yang meminta. Molodang rolai tai menghidupi kita, molo kita nama perdiroha mengambil buru tak, dan alainya penghidupi halak. Lima warna mengai. Alai biasanya molo mengai sembayi deh. Molo porhata adong manakta. Mana daya nakta, mana boy burita, lawan kita tu pantia Tuhan, lawan kita dia, angkat nasi dia gak nakta, oma warna mengai. Kalau mengai itu beda do pacaran ini, beda do para pemilih, do mengaku pe beda do para pemilih. Jadi mulu masa di tahun paling bahat nuaingon, mengaku dah paling masa di tahun, alai saya dulu lain mengai. Mulu mangai benar-benar juga tiada na formal juga jadi anaknya dibantu anggaran tu akte kelahiran macam-macam ni ngomong betul-betul dari anak alai mulu mengaku do nama meh pemargaru ala dok napa itu pasono marupa ni ruhut ni akta para datuni
do putar na Juli. Mulanjur kadang-kadang aladang ditulis di pustaka batu. At Indonesia na hado iklim na lembab do iklim ni negara tahun. Jadi semua dia peninggalan ni anggodang di batu memang lenyap do. Mago topu sesuai iklim. Anggo di gurun do tahan deh kan. Mumi semua di mesti tahan ala memang suasana gurun kering. Mulu kita kan lembab. Mulu di batu do sana dokon yang persepani ala di batu do Sandi Portivi do perangkas di Portivi gabi dong bukti tapi mah dong do bukti batu di sisi yang mangaraja tulisan di mana taring kompati do turun nanti aku dinasti dah hati hai mang nah mai kadang dora ala dan di batu bapak aku tulis Jadi molo song ni merak ni. Kemana? Roma para nakot kami ngomel. Roma malah tu bagas nami malah tu bagas muna. Maksudnya ning bangoli. Molo natabo to kan secara umum mengamai na do. oh mengamai Molo i harus cerita ni. memang ikut ikut mulu harus juga mengamai do majadui Kalau mulu pardino tu aku buat gua mulu mengamai memang ala kita dua mana mulu misalnya Roma cak kota asing ala memang apalagi kita do keon naroon asal naroon harga kita dua mana terasa benar-benar sebagai anak maknanya dengan bina tujuana terasa benar-benar sebagai anak ima mulu pangat kusuk kedua buat hari untuk mengamai alai mulu sopok kita buima tapai ini mengamai alai mulu Roma mereka kiriga markes sama kita di buah matual rupa kan dari posisiku dan gak biama adong dua mani dan sida adong dua nasol pot gala adong dua mani dan sida naro takut do posisiku sebagai pejabui tak pangamai ala adong dua mani dan sida alai ala jonok kita alai dak sopu misalnya ala jonok kita betuan no Jabarta berbeda deh gitu alana kan semua pada dayu biasa kita bui kita no tabain paiduan disuhut, patuluhun disuhut, faktor disuhut, itu tabain dengan non terjadi karimatku situasi ini bulan ini. Jadi bolos songonau aturan aja pengamai. Alana amanai mengunduh umum kan? Kalau alai mulu betul besok kita nasida misalnya mulu ada nggak bakti Jakarta, Marujau mari Jogja. Memang amanah dua. Alai kan buya wajah buya kan memang amanah dua. Alai mulu bulan na mampir di Jogja mereka. Wih, kurang pas do mau juga pengaman. alai sebenarnya kan ada do hatan nomor tok mese molo rosak kita nina si dapat soduk gua ngaro ina. Betul. Dia mau hubungan itu tuna mangamai. Memang asli nak mulu solu patina matua solu patina pakara. Toro. Jadi kita Ayo, mulu di Jawa di dokon mono di mono. Mulu hita toho atau tutu memang tutu i dang bulu pesa sorbat. Alai hatani na toro matai bukton. So dia mana toro na terjadi di hutai. Nak peso hado beon. Dar si sari honot kod dia. Berarti kadang Malaysia do teh. Memang ang mosona mandok Malaysia dia matua alai tarjalu do. Mulu na tua di hutai mandok tambah saur matua. Mana nak adong do faktor umur. Faktor umur dohot faktor ala kesehatan. Matua. Fisik bisa jadi teh. Alana moluburu PSB, molo sona dapat dah. Moluburu PSB anak-anak, jalan kamar sahotan, mulu sorbat dua. Dan ko serong anak na bawa.
Mulu berdomu hitatusi berarti kan ngaruh penyesuaiannya datai. Berarti mulu sosari honon nabi anak nai nak peso makaso tado alai umur na ngatibu karijuna ketinggan. Tarzalo dotto ni ibai sorbat dua. Anggusah konsep umur dohot faktor ala Kesehatan. Betua. Fisik bisa jadi deh. Alana mulu buru pesudi mulu sona apa kapak dah mulu buru pesudi anakna jalan amar sahotan buru sorbat dua. Dan kau serong anak bawa. Mulu berdomu hitatusi berarti kan ngaruh penyesuaiannya datai. Berarti mulu sosari honon nabi anak nai nak peso makaso tado alai umur na ngatibu karijuna ketinggan. Tarzalo dotto ni ibai sorbat dua. Anggusah konsep memang tak sorbat dua. Alai mulu soi pangido hasubutonido sorbat dua. Mengotom lebih hita mekarak-karak haruna sida dan ipangido sorbat dua. Pola hita doh mekarak-karak. Mau ipangido nasida sorbat. Om mana borak lagi. Tong udah hita. Tong saputa hita. Tapi taboto do taktas so dia anak nai. Dua anak nai. Alain hakotan karijuna ngadinggan. Mardus di roha mas sonodokan ni toto hata tu. Toho pe hata tutu, tohoan do hata datoro dapat. Tapi di APK Pio udah keluarnya itu apa banyak ya? Yang kemarin Atar melebar dua te topik tarak pula buai warna mahal. buai. Santai-santai ya. Iya, karena penyo marno nang maon. Lebih tepat marno nang don. Juga di pajumpak kita rai Jakarta do ijo jana marno nang ngapa dua do dia ni. Ang urusan saha. Lubi sakna Gucci. Pakai dua do pakai saksa. No itu tuh. Itu dah. Itu dah. Asa order pemis kamu bini ni bereng nih. Baik dah. Itu tabu ni teknologi on. Ini dah. Di Moloboi ba pangido ma tu hita Moloboi dah. Tujuh narion banyon kabeh mau pungonon Sregar family. Ate. Negara Family. Family. Itu. Jadi asa boy hita hipu sude si opa amai. Allah. Jadi cuma dua conterkan mbak boy masuk ke son ya kan. Allah. Mau ngasih lalipen no mau lepas juhu. Iya. Ya mungkin syukur di babado conter ya kan. Karena itu yang gitu sudah torok sokan. Ada undang. Apa buah profesor ini ya nomor cerita. Masuk tengah roh di babado ada. Ada undang. Justru saudara lebih binotokan sampai nilacak gimana apa di Slemat dok. Man. Bisa welcome dulu deh. Anggumu itu webinar naruh bahas muni marah ya. Iya. Lagi maju soal dia do tarik waktu malini semangat tu sih kita. Padahal kita ada. Tona bahas suku-suku mau pembicaraan tidak. Itu main Perni bebetulis mermon. Iya. Ada betulis Usaha hon. Allah. Pemuloboi tabay ma sa bulan ate asa nang paconok ku ate. Allah. Saya sebut. Emang ikut sa bulan mentong. Sa minggu do. Manang minggu pertengahan ate, wah. Minggu pertengahan. Allah. Ya kan? Minggu ketiga Mei setiap Sabtu. Halo Bapak udah ngabui bira teh nga setengah 10. Ya udah Bapak udah bisa Ron. Halo Bapak udah bisa. Halo Bapak udah. Halo Horas lo. Horas puasa. Aduh. Puasa di Olivi nak kangen gambar na. Upay mahami doha munakke.
Aduh, Horas tadi madingi irton di moto gu Horas madi hita sendiri sinegar ciargian na marah-maranggi. Saya Tuhan teman mana gudu hita. Amin. Amin. Aduh. Ale sudah dong udah kan biasa bertugas juga. Lihat Tuhan nih sebagai pelayan. Bapak boleh lihat sekarang malam itu benar sana bukan pertandingan dia pegang anak juga maniarkan udah baik fotoin nggak ini terlihat mau pertandingan berpikir ale mau lihat mah di ketua pertandingan terutama ke Jogja pertandingan ada nak pasahatong kemudian rutnya adat mulai sa hari madua sahur madua ahniama ini nak keningan kenapa lakukan buat nak keningan lain ada situ pulne pudine hubege nak keningan di akhir-akhir rei Ido jadi terlebih kau marah membuka ahi penaking bukai sangat buka di laptop alai dah sangat biar menyimpulkan mama nggak terlebih ke memorion yang boleh kata tiga kalau dijahit terbinot ni foto maksudna binoto kesimpulan tu biarah nak untuk foto lain itu menit nama buka ada seperti ini silakan nama ini nggak lebih jauh memfoto kan nama ini kan ale malah deh makai bani bantu pertandingan buat keruhnya apa nama main bukan karena memang belum di Jakarta budung do wereng perubahan ini nak penong tetap dia keadaan siap dengan satu kita alai mengidau butan ame ido nak pemamana adong anak konna na soto do pena budun no duduk konon sahur madua alai alai madua ya anak konna budang dosong moni kejadian na ido tapi ada dokter bolo taklak domba mana dia dati dan bodo honon na sahur madua adong do pisari honon na pe nang dengga kerijonia na konon pe berupa do orang tua selilik do mahasoho kadto pe bana tak sohot to pe rumah tangga na ini nanya tusan alai bayi do harua jadi baik harua fleksibel di Jakarta lebih menyatukan termasuk bola tamu atau bola kan juga kan juga kan agak tepat bola juga kan itu nah kamar hamba mana nama ngudang badi badi anak kon alai nak soho yang maksudnya di nama ngudang na sosoho netong di bay tapi kalau iban ada alai itu naik ke majalah ada Oma gudang perubahan ini atau dengan sampai nak tahu untuk dia sebutkan. Jadi memang perlu nak naik perlu nasi lursonon manang tehitum masonon naik mengalir dia naik mengalir berarti cime juga tertoni namanya. Alai memang perlu dibahas ulala 10 tahun udah nghabisi. Alai person kita nomor siaga nomor rumah tangga deh. Satu nomor 2 kita dan pernah tamat. Setong merlaga masih aja lala marka baru dosen ini lala nak itu masih aja ri nah itu perlu pengetahuan masih bisa nanti itu mereka dosen kan bahasa mata kebinaan sekeluarga Ketua Deportivo khususnya. Tak matu kita salutnya Tuhan mana matu sakit. Memang memandang kalau terlepas pertandingan kemana. Nah, ini salam sihol untuk kita salutnya khususnya kita marah-maranggi. Melatih godong kita salutnya. Gimana butuh tidak orang lima. Udah melatih udah. Jadi nggak boleh dah. Ada boleh. Bapak udah? Ngator. Halo udah? Halo.
Bapak si Robin Sarro. Habis ka jo. Udah, buka jo kamera mi. Itu kan. Asa berfoto kita. Oh. Marfoto aja lo, marfoto. Baik. Isi nama moto. Kamu nama ayaw so foto mah mencet Bapak tulis mer. Mere santai batu ya. Kan tumago nyo nah langsung sen laptop. Boy, share screen boy, sarupa di. Asya ini mah ini supaya bisa dapat semua. Ini udah di mute ya Pak. Ini nggak sih? Dengar suara kita. Nggak boy. Jadi mandok malade mau tuh kita salutna atas kerelaan waktu dok tikina. Boy kita pajupang di webinar on sebagai dalan lau menggali informasi dot nama Sholsihol. Mudah-mudahan mak di webinar berikutnya songona tahatena kaning Bapak Tua Dismar Baboy mengalului narasumber yang memahami tentang Parmalim. Nauli nih. Alana alpe seluruh aku mulu adong tong kita seregar na Parmalim, ya kan? Konteksnya kan konteks budaya loh kan, dan mandokon asing kepercayaanmu, asing do kepercayaanku kan itu kan. Esok itu na di grup WA kan amdo na silom, anak na Katolik, anak na Protestan. Jadi mau larang do kita sekian na Parmalim ya, diajak aja bapak tua adik boha ya kan. Jadi mau selinai mau nate mai batu kita salut nate. Toras, Pak.